te reihi 59 ngā rangatahi 19 tau me raro iho te pakeke, te whainara, te whiringa toa mō te ihu kei te ara tuatahi ko Fraser High School, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, Ngā Taiātea Wharekura Manurewa High School, Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, Hamilton Girls High School, Gisborne Boys High School me Gisborne Girls High School, Te Rangi Āniwaniwa Manukura Kaipara College, Te Kōpuku High School, Auckland Girls Grammar School me Tuianu Legaic High School kei te ara tuangahuru mā toru and we have a white flag on the race course. Me te haki whero, kua tatū mai ko te haki whero. Kissing the start line in lane 2 and lane 9. Ko wheako he kaiako maro, me ako, ētehi wā me ako ki te wheako. I think two canoes, only two canoes weren't over the start line. Engari ko, kua whai wā te hoki whakamuri. He mānawanawa nō ngā kaihaki. Kua tatū mai ko te haki kākāriki i tēnei te reihi 59 ngā rangatahi 19 tau me raro iho te pakeke. Tē ki te kōwai e noho ana ki mua i tēnei wā, engari e whakaatu mai ana ngā pūkenga i te ara tuangahuru mā toru, Tuianu Legaic High School, nō Tahiti. Kia tae ki te haurua tuatahi ka kite kei te ara tuaono, showing us why they're in lane 6, Hamilton Girls and Hamilton Boys High School, oh, me te ara tuawaru! Te Rangi Āniwaniwa, oh, nā whai anō, nā whai anō, ko Te Rangi Āniwaniwa, ētehi o ngā whakaihuwaka i ngā tau kua hori atu nei ki taku mōhio, tau rātou e toa ana i tēnei, i tēnei whakataetae. Taua ka kite mēnā ka mau rānei ki a rātou tērā toanga engari te āhua nei, kei te ara tuaono Hamilton Boys, Hamilton Girls High School mō te tūranga tuatahi. Tuatahi ko tā tātou tīma nō Tahiti, Tuianu, engari tuarua mai, ka whiwhi ki te mētara koura kei te ara tuaono Hamilton Boys, Hamilton Girls High School, ki taku mōhio te mētara hiriwa kei te ara tuawaru Te Rangi Āniwaniwa.